Kayseri'den bir arkadaş var. Bir tane Konya'dan var. Bir tane Alman firma var. Bu kamış üzerine çalışıyoruz. Bizim Ebergöl'ü tamamen bu dönem tamamen kurudu yani. Önceki dönemlerde gelen biraz su geriydi. Bu civarın köylüleri 20-25-30 bin insan buradan ekmek yedi. Biz onlara ekmek sağladık. Bunun kesimi, biçimi, temizliği hepimizden yararlanıydı ama bizim Ebergöl'ümüz bu sene eğer kaynak verilmezse tamamen kurudu yani. Tamamen bitti. Bizler için de bu şirketler kapanır yani. Hadi bu dönem aldık. Gelecek dönemi hayatta olmaz yani. Hava kuraklık gitti bu sene. Çok aşırı kuraklık gitti. Malın olup olmayacağı da şu anda da belli de bir şey yok yani.